jaman digital sakadi mangkin, selah pasar majeng kaum milenial sajeroning numbas tanah wiadin perumahan karasayang ageng. Kaum milenial mangda setata kaélingang yéning investasi tanah wiadin perumahan dahat becik kamargiang. Ya, jadi kaum milenial ini memang Manut Ketua DPD REI Bali, Pande Agus Permana Widura, kaum milenial wantah dados pasar sané anyar widang properti ring Bali galahé mangkin. Santukan kawiaktianipun, kaum milenial ring pungkuran puniki madué gaya hidup sané konsumtif. Parindikan punika sané katureksain dados selah sané prasida kaambil antuk para pengembang pamekas DPD REI Bali sajeroning ngicén pangruhan majeng kaum milenial yéning investasi hunian saha tanah dahat kabuatang ring galahé mangkin. Silih tunggil pidabdab sané kaambil antuk DPD REI Bali wantah nyobiahang malarapan antuk média sosial. Di situ akhirnya kita berpikiran untuk merebut market ini supaya kita bisa mengedukasi bagaimana pentingnya berinvestasi dalam suatu bentuk pembelian rumah dan tanah, di mana kami percaya untuk harga rumah dan tanah itu bisa diibaratkan sebagai investasi jangka panjang yang suatu saat nanti akan mendapatkan hasil. Market ini sendiri tentunya tidak, apa namanya, tidak bisa jauh-jauh dari yang namanya media sosial, karena hampir sebagian besar kaum milenial ini menggunakan medsos saat ini. Jadi salah satu strategi kita adalah memberikan edukasi-edukasi melalui medsos. Dané ngwewehin, rauh mangkin kaum milenial ring Bali kantun akéhan, pamikolihipun sedeng-sedeng mawinan patut katanjang pangarga sané matiosan, mawinan kadaut manahipuné. Kaum milenial puniki ring selanturipun katureksain pinaka selah sané patut kaolah becik. Adis.